Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵреи агазеҭ «Аԥсны» 105 шықәса ахыҵреи ирызкыз аилатәара хацыркын Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа илитература-мемориалтә музеи иахьатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу алацәажәарала. Уи аиҳабы Светлана Қәарсаиа иԥҳа иазгәалҭеит ахыбра аҭыӡқәеи аҭуани афымца цәаҳәақәеи рҭагылазаашьа шуадаҩу. Уажәы-уашьҭан амашәыр ахылҿиаар алшоит ҳәа азгәалҭеит амузеи аиҳабы. Апристройкақәа ҟарҵеит. Амузеи иадҵаны иадуп. Амузеи уи зныкгьы агәылараҿы былрак ҟалан, амузеи ацәшәан, иааз апожарка зымнеиӡеит ааигәара, избан акәзар, арахьгьы узнеиуам, анахьгьы узнеиуам. Ак ҟалар излаҳарцәогьы изнеиӡом ауаа, абриоуп иҟоу. Изхысҳәаауа, абарҭ апроблемақәа зегьы-зегьы раԥхьа игылоуп. Дара аекспонатқәагьы ушьҭа ареставрациа рацәаны ирҭахуп. Ари аремонт мацароума амузеи аҿы, дара аекспонатқәа иҳамоу зегьы урҭгьы реставрациа рҭахуп, ҿыц азнеишьа рҭахуп. Иахьатәи аамҭаз амузеи аҭахрақәа, ижәдыруеит ҳаамҭазтәи амузеи аҭахрақәа шыҟоу, инеиуа ахәаԥшцәа аинтерес ркырц азыҳәан иаҭахқәоу даара ирацәоуп. Алашара инаркны ари зегьы-зегьы ԥсахтәуп. Убри азыҳәан иалагатәуп зны. Ҳалагап, нас ашьшьыҳәа акаҿы ҳнеип ҳәа, абас ауп сара сгәаанагара шыҟоу. Аҳәынҭқарра Ахадара, аиҳабыра анапынҵа рырҭеит аргылаҩцәа, еиқәшәоуп ашәҟәқәа. Ну, иаҳҳәозар, 10-ҟа миллион аҟара ахарџь аҭаххоит шәара шәызлацәажәо аремонт аҟаҵара. Ашәҟәқәа уажәы аргылаҩцәа иаҿуп, ишалгалак еиԥш, нас сгәы иаанагоит сынтәа иҭагӡаны усқәак ҳрылагап ҳәа. Уи акы, изышәҳәаз ахыбрақәа, иара амузеи аҩны, амузеи ааигәара иҟоу, уи Беслан Федор-иԥа хазы ацклаԥшра азиуеит, аха урҭ рнапаҿы иркызар алшоит ашәҟәқәа, аршаҳаҭгақәа. Уаанӡа уи иҟаҵаны ирымазар, уи проблемахоит. Аԥсны азы акрызҵазкуа рыцхәқәа ҩба инарықәыршәаны, Дырмит Гәлиа илитература-мемориалтә музеи аҿы апоет иира мшы жәабран 21 аҽны имҩаԥгахоит итрадициатәу ахәылԥаз. Убасгьы иазгәаҭатәуп ари ашықәсазы амузеи ахаҭа аԥҵоижьҭеи 50 шықәса шыҵуа цәыббрамзазы. Убри инадҳәаланы, ажәалагала ҟаҵан хәы змам ақьаадқәеи апоет инапылаҩырақәеи иара ихаҿра аазырԥшуа афотоҭыхымҭақәеи ацифрахь риагара шахәҭоу. Хыԥхьаӡарала урҭ 5000 рҿынӡа инаӡоит. Аилатәара иацҵауа анаҩс ажәа змаз Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа иҳәеит, Дырмит Гәлиа ирҿиаратә мҩа иазкны аицлабрақәа ашколқәа рҿы ишымҩаԥырго есышықәса. Сынтәа Дырмит Гәлиа ииубилеи иазкуп аицлабра ажәеинраалақәа раԥхьареи ахыҭҳәаақәеи рыҩреи. Уи республикатә амҽхак амазаауеит. Ҵыԥхгьы, ҵыԥхгьы есымша ишымҩаԥаҳго еиԥш, ашколқәа рыҩнуҵҟа акласс сааҭқәа ҟарҵоит, ашкол адиректорцәа роума, арҵаҩцәа роума, уи есышықәсатәи аплан иарбоуп. Сынтәа хәыҷык ҳаицахәаԥшып, ара ашәҟәыҩҩцәа ыҟоуп, акомиссиа иалахәылацәа, агазеҭ аредактор, уҳәа убас иҵегьы адиректор аиҳабы, убыс ҳаицхәыцып еицаҟаҳҵаша аус. Хаз-хазы уи еилкаауп, усгьы имҩаԥаҳгаша рацәоуп, аха концертума, аилатәара дуума, конференциа дукоума, университет уҳәа, академиоума, убыс ҳаицхәыцны, ахәыҷқәа алархәны, убыс сгәы иаанагоит, еиҳа еиӷьхоит ҳәа. Убасгьы аилатәараҿы ажәалагала ҟаҵан, даара ишыбзиахоз апоет ихьӡ зху амҩадуқәеи аԥсшьарҭатә ҩнқәеи аклассқәеи еиуеиԥшым акрызҵазкуа ауадақәеи ахыбрақәеи рхыԥхьаӡара аизырҳаразы. Иҳәатәуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху ашколқәа Аԥсны иахьаҵанакуа зынӡа хԥа шракәу иҟоу. Акомиссиа алахәылацәа ажәалагала ҟарҵеит апоет ианиаамҭаз арҵаҩыс аус ахьиулоз ашколқәа рҿы уи атәы зҳәо информациа зну акыдҩыларақәа аԥҵазарц. Убасгьы школқәак рҿы иадамхаргьы апоет илитературатә кабинет ҳәа аԥҵазарц. Хаҭала иазааҭгылеит Тамшьтәи ашкол аҿы Гәлиа ибаҟа ықәыргылазарц шахәҭоу. Аилатәараҿы иазгәаҭан аицлабра шеиҿкаахо иреиӷьу абиуст алхразы. Уи анагӡара анапы ианырҵеит акультура министрра. Иазԥхьагәарҭеит аусумҭақәа шрыдыркыло мшаԥымзанӡа. Аилатәараҿы убасгьы иҳәан, 50 шықәса раԥхьа шакәыз ианҭыҵ апоет иҩымҭақәа еидызкыло раԥхьатәи ашәҟәқәа реизга. Уи аахижьҭеи иҿыцу ҳәа акагь шҭымҵхьоу. Иҩымҭақәа реизга ашәҟәҭыжьырҭа аиҳабы ара дтәоуп. Иҩымҭақәа реизга ҳәарада, иҭыжьтәуп, атомк ҳәа ҳара ажәалагала ҳамоуп, урҭ зегьы шықәсык ала ишызҭымҵуа еилкаауп, аха шықәсыла еихшаны ашәҟәы ишәыдышәкыло аҿы иарбазар, сынтәа ҩба атом ала алшап ҳәа ус агәыӷра ҳамоуп, иахәҭоу ашәҟәқәа ҟалар, ахарџь иаҭаху ҟалар, убри даара ҵакы дуны ҳахәаԥшуеит, избанзар, ажәытә иҭыжьыз, ажәытәтәи аҩыра афонемақәа ажәытәтәи алоуп ишыҟоу, иахьа зегь ашьҭоуп, абиблиотекақәа рҿгьы иахьыҟам ыҟоуп, аиаша шәҭахызар. Акомиссиа алахәылацәа ажәалагала ҟарҵеит Аԥсуа театр асценаҿы Гәлиа ирҿиаратә мҩа аазырԥшуа ақәыргыламҭа аԥҵаразы. Убасгьы Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо апоет ихаҿреи ицәаҳәақәеи аазырԥшуа абаннерқәа рықәыргыларазы ажәалагала ҟаҵан. Уи аус анагӡара акультура аминистрра иадҵоуп. Иазгәаҭан убасгьы Дырмит Гәлиа иҩны-музеи атуристтә маршрутқәа рхыԥхьаӡалара ахәҭоуп ҳәа. Анаҩс иазааҭгылан Амилаҭ банк иҭнажьырц шахәҭоу агәаларшәагатә иубилеитә ахьтәы аԥсар. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рзыҳәан убасгьы иаԥҵатәуп ԥсышәалеи ҭырқәшәалеи «Сара схәышҭаара» ҳәа ахьӡҵаны аиубилеитә шәҟәы ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Ирҳәеит убасгьы ашықәс иалагӡаны апоезиа ахәылԥазқәа рымҩаԥгара шеиҿкаатәу. Дырмит Гәлиа имоуп ажәеинраала ссирқәа хәыҷқәа ирызкны. Убарҭ ахәыҷқәа ирызкны ииҩыз иажәеинраалақәа зегьы еизызгеит, ашәҟәқәа аус рыдызулеит, иаҳкьыԥхьит, иахьатәи ашрифт ала икьыԥхьны, иҟаҵаны, ихианы, ашәҟәҭыжьырҭахь ираҳҭеит. Убри асахьа бзиақәа ацҵаны ишахәҭоу, иахьатәи аполиграфиа ишақәшәо иҟаҵаны иҭыжьзар, сара сгәы иаанагоит, уарӷь иакызар, уарма иузамыркуа абас ишәҟәы бзиахоит, итомқәа ирыламҵакәа хазы иҭыжьзар. Ахәыҷқәа рзыҳәа, уаҵәы игылоу аҿар рзыҳәа даара иҳамҭа духоит абри ашәҟәы, шәадгылозар акомиссиа аиҳабыра. Гәлиа изку иҳамоу аматериалқәа шьаҭас иҟаҵаны, сааҭк еиҵамкәа ицо афильм аҭыхра, ари даарагьы ус мариаӡам, аха абарҭ ашәҟәқәа раҟара аҵанакуеит аԥсуа телехәаԥшрала арежиссиор дрыҭан, ацхыраара рыҭан, проект ҳасабла иҟаҵаны, ахааназ инхо афильм, избанзар, иара иԥсы нҭаз ихаан уалархәын, убырҭгьы ԥыҭҩык цәажәара даара ибзиан, ҩыџьа-хҩы уаҩы иԥшаауеит, избанзар, иара 1960 шықәса рзоуп даныԥсыз, иахьа дызгәалашәо рацәаҩуп. Убасгьы ажурналистцәа рхеилак ахантәаҩы Руслан Ҳашыг амассатә информациатә хархәагақәа рыбжьара аицлабра рылаҳәаразы аԥшьгара ҟаиҵеит апоет ирҿиаратә мҩа атемала аусумҭақәа аԥҵазарц азы. Аилатәараҿы иазгәаҭан Аԥсуа телерадиолахәырала ишьҭызарц шахәҭоу Гәлиа ихаҭара атәы аазырԥшуа авидеороликқәа. Сара абри Гәлиа ииубилеи азыҳәаны хьаас исымоу убри ауп, ииашан еилыскаауазар, ушьҭа акыр шықәса рыҩныҵҟа Гәлиа аԥсуаа рҭоурых аҿы иҭыԥ маҷк армаҷра, архьысҳара, арҭшәара, убри аҩыза атенденциа шәара ишәҳәаӡом, аха сара исҳәоит, исаҳахьеит, издыруеит аҟынтәи, ҳахьыҟазаалакгьы интригада аԥсуаа иаҳзычҳаӡом аҟынтәи, даараӡа дырҩашьаны дыҟоуп Дырмит Гәлиа. Аҩырагь иара идкылан, иара иҟаиҵеит ҳәа иԥхьаӡаны, убас иҳаԥхьаӡон, ҳлитературагь иара ҳәа. Уажәы шәҿынашәха хәыҷык шәаԥхьо шәалагарагьы, иара аҭҵаарақәа рҿынгьы урҭ зегьы хәыҷык ирҩашьаны, убри аҟынтәи, убри еилкааны сара сгәы иаанагоит аизара ду аҿы ицәыжәжәго ажәахә. Аҵакы абри исҳәазгьы ианыԥшуазароуп. Дырмит Гәлиа дызусҭоу, иаҳдыруашәа ҳгәы иаанаго дызусҭоу, иара иҵакы ҳара ҳҭоурых аҿы. Гәлиа ҿыц аԥсуаа изхәыцуа иалагарц азыҳәаны, ҳара иара изхәыцра иҳамоу иажәит. Ҽаџьара ҳцеит, убри аҟынтәи арҿыцра, убри шәылшозар, даара акраҵанакуеит. Сара сзы зегь реиҳа ихадоуп убри ажәахә. Егьи аҩбатәи ателехәаԥшра уи нас ҳазхәыцқәахьеит уажәы, хцәажәаша уаҩҵас иаҳзыԥшааны гьины иҟалозар, Зураб иуҳәаз, иахьынӡахәҭоу дцәыраҳгар ҳҭахуп уи ҟаҳҵо. Аилатәараҿы иҳәан аԥсуа студентцәа рхы шрыладырхәуа зымҩаԥгара азгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы. Амилаҭтә газеҭ «Аԥсны» 105 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аиубилеитә номер аҭыжьразы ажәалагала ҟаҵан аилатәараҿы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.